Recuerdo, muy fugaz el recuerdo de quien fuera mi abuelo, John Buet, y busqué en la vieja caja de herramientas este utensilio. Miren el desgaste de los años. Él utilizaba para subirse al molino y para colaborar y para ayudar, para que gire y gire el molino de Forclas. Cuántos recuerdos. Tengo todavía en mi corazón guardado ese sonido tan característico. Me parece verlo allá arriba en la ventana superior del molino, y luego de terminar el trabajo, de colaborar, de ayudar, cantaba: canta, canta, molinito, canta, canta, suavecito, canta, canta, molinito, canta, canta, suavecito. Historias que como eslabones de una cadena nos comunican con nuestros abuelos dormidos. Feliz aniversario, Colonia San José. Te desea el grupo de teatralizadas del Molino Forclas.